Jadwalnya pada ribut nih jam segini nih. Berasa gua kagak enak nih. Lah. Ada WA. Assalamualaikum wahai pembantuku yang budiman. Ya ilah, pembantu masa kini. Aku tulis dengan kesungguhan hati dan penuh ketulusan. Aku akan katakan sejujurnya bahwa tadi pagi aku dan istriku ribut besar. Apa gua bilang nih? Ribut lagi nih. Lalu istriku pergi dan mungkin sekarang istriku sedang mengadu perihal ini ke kakak kandungnya. Setelahnya, mungkin ia akan melabrak serta memukuliku. Waduh, perang besar nih. Duh. Apalagi nih? Maka dari itu, dalam tempo yang sesingkat-singkatnya, UD, aku pergi mencari bodyguard untuk menjaga dan membelaku dari amukan kakak kandung istriku. Dari itu, semoga kau mengerti wahai pembantuku. Kalau kagak ngerti, kasih surat ini ke anakku Saibah. Sampaikanlah, salam cinta Frankie. Muah. Udah gak pakai muah. Oh. Mana nih ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau air pulang. Enak aja lu. Mak. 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 Kalau saya kenapa? Ini gua mau belajar nyanyi buat 17-an. Iya. Gua mau nyanyi lagu Gabus. Gak usah ikan. Itu tuh yang kata-katanya kayak anak-anak itu loh. Gambus. Nah, iya itu gambus. Nah begini nih. Iya. Tapi kalau dilihat-lihat, kalau saya memang cocok main gambus ataupun nyanyi gambus, kan badan saya kayak biola Arab, bunder. Lah, lu kagak tahu waktu hajatan tetangga sebelah, tukang masaknya sampai pada lompat. Oh, seneng dengan suara saya, Pak? Pokoknya meleduk. Apaan? Sudah, hanya nyanyi. Saya mau denger. Mau denger ya? Ya, Dengerin ya. iya. Magane! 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 Ah, non, suara non itu Oh bagus. hancur. Lagi ya saya. Gini. Pas 17 Agustus, kalau saya bah lip sync aja, gimana? Lah, kan kagak ada yang denger suara gua merdu lagi. Suara merdu kan. Tuh. Lah, itu lu tahu musik gua merdu. Jangan. Yang atas aja hancur. Apa yang ke bawah, apa yang bawah. Bisa kebalik ini rumah non. Udah, lu bercanda mulu. Ini nyama Dedi gua mana ya? Nah, itu dia non. Sila. Kemana orangnya? Lah, ngambil ke situ. Sini. Nah, saya hilang. Non. Lah, itu. Lu kagak tahu badan gua berat. Jangan suruh gua mondar mandir. Ya, maaf non, maaf. Nih non, saya tadi dapat WA dari juragan. Ya. Tadi katanya di sini ribut besar non. Terus? Nah, si nyonya lari ke abangnya nyari pembelaan. Nah, terus gimana? Nah, juragan nyari bodyguard. Oh, iya. Iya, buat ngebelain dia juga. Nah, terus? Non, kayaknya ini akan ini deh, Non. Gimana ya? Iya, nih. Kolomnya ini. Ini ada WA-nya. Tuh. Mana? Tuh. Kagak kelihatan. Nih. Kabar banget nih orang. Nih, HP lu nih. Udah. Wah ya. Kagak bisa diaturin nih. Bisa perang dunia ke-10 nih. Yaudah, gua mau panggil Pak RW dulu ya. Hah? Gua mau minta kol basi. Kol basi? Itu Juragan, Non, Nyonya, saya pamit. Iya. Assalamualaikum. Pikir-pikir zaman sekarang ya. Gampangan nyari musuh gini kan daripada nyari kerjaan. Kalau kita lihat-lihat itu lubang semut kan kecil, banget kecil. Ada ketemu juga kerjaan. Ada tulisannya gede banget, menerima lowongan. Lah katanya kerjanya kudu D3 atau menjadi sales. Sut deh dengan berdagang gori. Gimana gua kudunya jadi jago? Dikata orang-orang, jangan mau sama jago mah ada habisnya. Tuh, dikata begitu. Kudunya gua jadi apa ini? La ilaha illallah. Puyeng dah ah. Assalamualaikum. Bodoh banget, gue dasar lagi kurang ajar. Lu ngapa? Gue gondok sama laki gue, masa gue dibilang kagak taat sama suami, kagak bisa ngurus rumah tangga. Gue jadi ketua RT dibilang kagak guna lah, kagak ngebantu keuangan rumah tangga. Coba itu gimana gue nggak gondok? Lah bener lagi lu. Apa lu kata? Agak botol, hitam, cakep. Nggak ngapa-ngapa. Terus lu maunya gua sebagai abang lu gua kudu ngapain? Ayo maunya abang bantuin aja bang, biar si Pengki itu tau rasa. Bantuin bagaimana maksud lu? Ajar Pengki. Ya, gua sih sebagai abang lu ya. Kalau bukan nurutin lu, gua nurutin siapa emang namanya saudara tua-tuanya. Ayo deh kita samperin tuh si Yaudah Pengki. ayo bang. Ayo. Lah ayo. Ntar dulu. Apalagi? Yang ketinggalan. Pak Rewe, bagaimana ini Pak Rewe? Kenapa? Ya Allah. Ini ada di saya Pak Rewe. Tiap hari berantem mulu. Kagak pernah akur. Dari masalah kecil, dia dari masalah gede, dia bikin gede. Pusing saya Pak Rewe. Saya jadi anak nggak bisa apa-apa. Mau ngebilangin malah dikata-kata. Lu jangan ngebilangin orang tua. Lu masih mau kencur. Coba itu Pak Rewe. Padahal kan saya udah mandi pakai lipeboy. Masih dikata bawa kencur. Emangnya saya jamu apa? Wah, sedap juga itu. Apanya sedap? Hancur. Eh, PWTA. Ada masalah, malah dibercandain. Ha, biasa. RW harus humoris. Karena kalau humoris namanya RW. Nah, RW harus humoris. Nah, sebagaimana yang telah diceritakan saya, maka dari itu ribut harus dihilangkan. Karena di dalam rumah tangga tidak boleh ada ribut. Karena keributan itu akan merusak kehidupan rumah tangga. Nah, gitu saya. Apa yang dikata sih ini Rewe? Ngomong bener, kayak buat Nah, itu saya sudah lama tidak makan gulali enjot. Gimana belinya Saiba? Wah ya, gua sikat pemeki juga nih si Rewe. Jadi bagaimana nih Pak Rewe? Nyapa di saya Pak Rewe. Tenang Saiba, tenang. Sebagai RW yang baik, mengayomi warganya. Dan low profile, saya akan bantu dan saya sudah tahu bagaimana caranya. Udah Pak Rewe, sekarang bagaimana caranya? Keburu perang ini. Tenang, Saiba, tenang. Jadi begini. Nah, begitu. Nah, iya Pak Rewe. Ngerti kan? Kagak. Goblok. Iya dah. Udah aku punya kamu goblok lah. Emang apa sih? Sombong amat. Lah emang. Yaudah Pak Rewe, ayo kita jalan. Ya ayo, sebagai RW kita harus cepat karena Mau aja terus Pak Rewe. Nah, rusakin saya itu kursi saya. Dulu. Jadi sekarang kau akan bekerja sama dengan saya di sini. Kau akan saya angkat jadi bodyguard untuk menjaga saya dari amukan abangnya si Puyuh. Paham? Paham Tuan. Tapi Tuan, Ya apa lagi? ada makanannya enggak? Lapar, lapar. Ya Tuhan, perasaan saya tadi baru pas makan kau di ke sana sampai ke kamar makan. Kau belum puas juga kan? Aduh Tuan, itu kan baru pembukaannya doang. Intinya belum. Ya sudah, kalau begitu kau masuk sana. Ada mie ayam spesial tuh. Masuk sana. Tidak ada saingan, ada malah dia lagi. Sama-sama bis besar. Pengki, Mana tuh si Pengki? keluar ke sini. Sini Pak. Ada apa lagi ini? Ayah bakal buktiin kalau ayah benar, ayah nggak salah. Ini ada apa ini Uyu? Kalau abang nggak bisa dengar pakai omongan, terpaksa ayah pakai kekerasan. Oh, jadi kau lah permasalahan ini kau punya abang itu? Itu aib Uyu. Udah sekarang abang mendingan nyerah. Kalau kagak, abang ayah yang nyelesain. Ayo bang, Ya iyalah, masalah cerek ini bawa-bawa. bang lah ayo nggak perlu dulu bang, nanti mau ngebelain ayah. Eh, Pengki, lu sadar diri, awak lu udah kecil semua. Lu dapet kayak dia punya bersyukur. Nih, dia bawa pabrik susu sampai dua. Apa pernah ngeluh sama lu? Enggak ada. Udah lu hormatin juga, disayangin, ayomin. Tuh, lelaki yang udah begitu. Jangan dikit-dikit berantem, dikit-dikit berantem. Emang lu ayah? Gua pukul. Goni, Goni, musuhnya sudah datang ini Goni. Goni. Siapa di antara lu? Sini lu. Lu ngapa dari mari? Kerja bagaimana? Eh, asal lu tahu, si Pangki itu yang belahannya gua hajar. Kalau gini kita ikut layangan. Lu mau hajar? Kita pura-pura. Kita pura-pura. Goni. Apa jadi ngobrol saya kan yang ngebelain ayah. Iya kan aku salah. Ya sih bukan lawan gua. Udah Mbak. Seujung tai kuping. Gimana? Cel. Nih, rasain. Ya. Ini ada apa ini? Ini kok pasang apa ini? Kemarin ini. Ini bom. Bom. Bom, bom. Lu serahin semua barang-barang lu kalau anak lu mau selamat. Kalau kagak, gua bunuh. Bang, Iba, bang, Iba. Biar saya berhadapan dengan orang. Ayo, oke. Kalau kau berani, kau berhadapan dengan saya. Hei, berani lu sama gua. Ayo, gua hajar lu. Pukul promo pakai uliran, main jawab si liga-liga. Kalau omong biar punya pikiran, kalau tidak satenya kau biji jadi tiga. Aduh. Ngomong ayahnya. Kring, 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 tom, tom, tom. Eh, kring, kring, ayo berantem. Ayo, Bang Pengki. Ayo. Ayo, Bang Pengki. Pelajaran. Rumah tangga itu ibarat segelas kopi. Nah, kopinya itu laki-laki atau suami. Gulanya itu perempuan atau istri. Dan airnya itu anak sebagai pemersatu. Mereka itu saling berhubungan dan larut di dalam gelas, yaitu rumah tangga. Nah, di antaranya saling menghormati, saling menyayangi, dan harus saling menerima serta memberi mana hak yang harus diterima, mana kewajiban yang harus diberi, supaya rumah tangga itu kagak dikit-dikit brang breng brong brong breng brang, kagak karuan. Iya toh, iya toh. Iya, Pak RW. Paham? Paham, Pak RW. Lah, Pak RW kok ngomongnya lancar ya? Lah iya, ya maklum, biasa sebagai insan di dunia, RW juga suka lupa. Sudah. Karena Stop, sudah. apa namanya? Hei, RW, stop sudah. Oh, belum sudah. Iya. Stop. Ya sudah, Pak RW capek, mau pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam, Pak RW. Jor, mantap sudah. Jadi gimana pagi sekarang ini lo? Jadi, saya mau minta maaf. Nah, cakep. Uyuy bidadariku dan juga Saibah. Mulai dari sekarang, saya akan jadi suami sekaligus jadi yang paling baik sejagat raya. Cakep. Amin. Maafin Uyu juga ya, Bang. Sabar ya, sabar. Oh iya, dan untuk kau Boni, karena kau sudah membantu saya akan mengangkat kau jadi jenteng dan berita bahagianya lagi, kau akan saya jodohkan dengan anak saya, Saibah, biar kalian dua sama-sama bisa besar. Oh iya, Bang. Buat abang, ntar ayah kasih modal ya. Biar abang kagak jadi jagoan pengki mulu. Modal, kagak perempuan. Tidak. Bagian dah. Buat modal hitung-hitung jualan es lilin, ntar beli perempuan. Boleh. Ya sudah kalau begitu, kita masuk sudah. Ngopi dulu. Sebentar lagi mau maghrib ini. Ya udah saling kalah, kembali di luar aja. Ayo. Ayo.